on käinud mulla vaipa juba ammu rahvapõlv ja näinud magajaid on iga hauakambri võlv. Ma vaimus selgelt näen nüüd kõiki neid, kes tulnud on ja läinud läbi sealt, kus olematus oru nõlv. Vaid teadustele pillasin ma pika eluea ja lõpuni ma läbi käisin saladuste rea. Nii 70 aastat mõtisklenud päeval öö, nüüd viimaks taipasin ma üldse midagi ei tea. Las elu kaob meil rõõmsana või kibedana, kui peeker täis, siis olgu Bagdata või sana. Sa veini joo, sest pärast meid veel kaua kuu, käib võlvil ning on vahel uus ja vahel vana. Sel rahval usust läbi katsutud on iga tõik ning teadustes on neile tuntud iga rist ja põik. Kui äkki kõlab kuskilt paigast saladuslik hüüd, o rumala teelt ära eksind olete te kõik. Seal losis, kus Jamshid kordi oma ajaks leidis mahti, hirv praegu poegi toob ja uksed tuultele on lahti. Bahram, kes kogu elu kärmeid rohtla eesleid küttis, jäi eesliks, kelle peale surm on ikka pidanud jahti. Et reetlik loor me eest nüüd varjab homse teid, su kuuma südant lohutagu hetke leid. Joo veini piigaga kel palk kui kuu, sest kuu veel pärast särab võlvil, kui teile ja meid.